Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Israel.
Hurian itu hata di bagasan las ni roha marpungu dohita di tikion lau makamulate hobalga ni asi ni roha ni debata na marsuru anakna na sasadai gabe haluau ni sadok manusia alani hupasa tamima Tuhamu. Selamat hari Natal madihamu las marohata ainunga rosip haluahita. Selamat hari Natal manandihamu. Nunga tubuh dihita si paluai, alani masih horasam mahita, dohot na dilabukta, huhud madok, Immanuel, nunga tubuh si paluahita. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, tapahibul marohata marsaur dohot Yesus nang tubui, asatung sikop las ni rohata, marede mahita, ria mahita sasudi. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, pape tu abaranda do sogot harajaon, jala bahenon na goarna,
si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saleleng nililengna, raja ni hadameon. Edeon hamu masada edenai baru di Jahoba, edehon ma Jahoba, alih sadok tanoon, pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akana sotu madaho hamu leon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akana binahenai, marsoba mahamutu Jahoba, marpahean na marhadohoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isi ni sadok tanoon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata ama nami na di Banua Gijang, marwa ama doho tuhami halak pardosa na dangolon, alani di leon hodo anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus, asa porsea hami jala dapotan hangoluan marhite sian ibana, na mangido mahami nuaing tuho, suru mato dimna badiai turuhanami, asa manaan hami sahat rodi ujungna di bagasan haporseaon nasitong, jala asa martua hami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, iman atar surat di Filipi 2 ayat 12c. Mardongan biar dohot lomos ni roha, ulahon hamuma haluaon muna. Atong ramangidugogo mahita tu debata, lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoy mahami, mangulahon naumbar tu patik mi. Amen. Salva Gagai.
madosata. Di pesta Natal parjoloon, tapaadopon manguluta tu balgani holong ni tuhata tuhita, marhite hatutubuna tu portibion, laos hut tarimangi aka pabainata naso saurdot tu pakokop nai, tamado uduk hita manopoti dosata diadopan ni debata. Ali Tuhan para si roha na sumurung, nunga roho tu portibion manopot hami, madongani hami di suding ulu nami, alai sayolo do pegangku hami, di padongani omu uju uhadopi hami ragam hamaolon dohot parukilon. Gabirolo do hami manarita toho taatu namandele. Rodoho tu portibion, laho makokop hami, patuduhon tiruan tu hami, asara de hami mangurupi akka na patut urupan, alai sayolo do tartutup rohanami, manarihon akka na gale, dohot na memet. Nungadidok katam asagabe halak para siroha hami, songoko ale ama para sirohai. Sahi sungguli marohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, asar tarpangarehon hami, pakoko mi dingolu nami, jalalam patar madihami, nasay totong didongani hohami, manangaha penamasa dingolu nami, tangihon mahami, marhite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, si Pangulu hami, amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosa. Ay songono do holong ni roha ni debata di portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asonang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan nasa leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Tuhan
Hatani debata turpuk di pesta Natalon, imana tersurat di Psalmen 140 ayat sada rodi ayat 14. Haleluya. Puji majahoba hamu aliak kasian banua gijang, puji hamu maibana diaka banua gijang. Puji ibana dehamu aleaka suru-suruana, puji imana Puji ibana ho ale mata nyari dohot bulan, puji ibana sudehamu ale bintang akka namar sinodang. puji ibana hamu ale aka langit ni langitan, dohot hamu ale aek akana di atas nilang. Ikon pujion nasida magoar ni Jahoba, ay madokon ibana jadi tartopa manasida. Dala ibana pahot akan nasida rodi saliling ngelena, ibahendo sada aturan jaladang halas. Puji majahoba hamu ale akka nasian tanoon, akka binatang ni laut rodi sude akka lung. O ale api dot ambolas rodi timus, haba-haba napasauton matanai. Hamu ale akka dolok doho sude akka rubean, hamu ale hau akka namar parbue rodi sude hau ares. O ale binatang dot sode pahan-pahanan, aka gulomit rodi aka pidong namar. Hamu ale akka raja ni tanoon, doho sude akka bangso. Hamu ale akka pangarajai, rodi sude akka panguhum di tanoon. Hamu ale aka doli-doli do namar baju hamu ale akana tua-tua rap dohot akana baju. Ikon pujion nasida maguar ni Jahoba, ay sasada guar naido natibul, diatasi hamu leon naido tanoon, dohot akka langit. Dala ibana patimbul sada tanduk ni bangsonai, bahin puji-pujian di sude akana nanyas. Yaka anak ni Israel, bangso hasototan. Haleluya. Ima sahana martua do aka natu mangihon hatani debata jala neopopsa. Amen. Tahatidakom maha porseao tai, songona hinatidako nidongata saha porseaon, disandok portibion, rak mahita madok. Au porsea, di bata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, nato mo palangi dohotano.
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni daripada Jehovah na sasadai, iman na tinubuhan ni si Maria, nagabe-gabe siyan tondi perbadia, andorang sa bubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do imbana di hau pinarsilang, na tua tu bonotoru dung ditanom, na mula mangolu di hari patoluhon, na manai tu surgo, lahundu tu siamu di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simai bana paimamula sogo tu tanoon, manguhumi hala na mangolu doho na mate. Hau porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, doho diasani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu sogot daging dihalang nang mate, doho diangoluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul dihita, sogot Selasa 26 Desember 2020, ima Natal umum paduahon, tapatu pado permingguan sahali, masuk pukul 10 wib marbahasa Batak. Di perminggoni, laos dipatu pado padidio nabadia tudak danak, sude ruas ni huriata asa madohoti perminggoni. Botima. Halalas ni roha goda, nahu barita honon, dunga tubuh si palua dihita jolmaon. Hasang apon di debata, laus dame madi jolma, lomo ni rohali debata, dohita jolmaon. Ay sabor inondo bisa, bintang di naholongi, sumondang imangulapon na nirohatai. Hasang apon di debata, laus dame madi jolma, lomo ni rohani debata, dohita jolmaon. Tuhan Yesus adomuan, na disuruh debata, na pasai hon sude dosa di dolo Golgata. Hasang apon di debata, laus dame madi jolma, lomo ni rohani debata, dohita jolmaon. Sai sondangi marohaku, ale Tuhan Yesus asa doho tau maruli di hatu tubuhni.
Hasanga pendidibata, los dame madi jolma, lomo ni rohani debata, dohita jolma. Niroha goda, sai songo piroha ki, asado talumalo, mamuji goarni. Hasanga pendidibata, los dame madi jolma, lomo nirohani debata, dohita jolmaon. Halalas niroha goda, nahu barita hono, dunga tubuh si palua, dihita jolmaon. Hasanga pendidibata, los dame madi jolma, lomo ni rohani debata, dohita jolmaon. Kabasonang maruhata martangi yang mahita, dame ni dibata na sumurung sian saluhut na roha, imana mga ramoti ate doho pikiran munabi, di bagasan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Di hamu amanami nanami hanggido iboto nami saluhut na horas madita. Jala di bagasan manuguton upasat kami mas selamat Natal madihita saluhutna. Di hamu amanami inanami nang dihita sudena di pesta Natal na parjoloon di pakulingi dohita marhite hata ni debata natar surat di Evangelium Lukas bidu 2 mamuka maisian ayat 15 rodi ayat 20. Dalam perayaan Natal pada pagi hari ini kita disapa dengan firman Tuhan yang terdapat pada Injil Lukas pasal 2 ayat 15 hingga ayat 20. Songono mahatani debata natar surat disi tapa YouTube ma di bagasan rohat tabi. Jala dinalahui akka surusuruani sian nasida dopak kijang. Masih pado hamma akka parmahani peta mahi tatu Betlehem. Taida nama saon napidambo tohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop mana sida lahu tu si gabe jepaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi napeak di panggagatani asadung di ida di bari tahun nasida ma buah-buah naung di hatahot tu nasida taringot tu dak danaki. Jadi sude nau begesa longang bedo siala na hinatahon ni akaparmahani tunasya. Ia si Maria
di peopdo hatai sudena, jala di parhusor-husor di bagasan rohan. Mula do akka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata alani sasude nabi nege jala nadi dana sida songon naung di hatahon itu nasida ima tahatna di hamu nami nang dihita saluhutna adong sada suku-sukun di bagasan pesta Natalon. Tentu sudah duhita marlas niroha. Saya yakin semua kita yang berada di gereja ini, namar saur di tengah-tengah di bagas joroon, namar saur nang marhite live streaming, sudah duhita marlas niroha. Mardingot hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Atik pe say adong paru kilo. Alain nagabe suku-sukun. Sahat tua 3 dolas ni rohamunai di bagasan ngulum. Sampai batas apa? Batas waktu bagaimana? Situasi yang bagaimana? Sukacita Natal itu ada dalam hidup kita. Berarti kia do olah lewat Desember dangbe mula-mula tubona do ngulutta kembali kepada habitat molo halak na saya jok gir-gir mamuji Tuhani mula ibadah tu hari-hari ni ngoluna tongdo saya memuji-muji alai molo halak na partikia do holan Natal tau baru do diingot holan lewat Januari ba uluna somal-somalima kita diajak pada saat ini bagaimana merenungkan Natal itu sepanjang tarikan napas kita masih ada. Saliling mangulu, saliling marhosa hita, ikos say adong do Natali di bagasan nguluta, mengalir di dalam diri kita, merasakan keselamatan yang dilakukan oleh Tuhan Yesus yang telah lahir. Apa namasa di bagasan ngulum, lasni roha manang arsape. Ikom mengalir do Natali damboi sopol damboi sudat damboi terhalang lasni rohai dinalau mamuji-muji debata odo tema di bagasan Natal naparjolon saluhut bangso saluhut halak mamuji-muji dohot pasangap pun debata tidak henti-henti barhite hatani debata di Lukas bidu 2 ayat 15 nang idauta ahado mutiha na arga siboanota delas nirohata manogoto. Di barita hoddo marite Evangelium Lukas bohado haroroni Tuhan Yesus Kristus si paluai. Bagaimana kedatangan Kristus? Kalau di dalam ayat 14 ada orang soturpuk tahun di dok hasangapon di debata di gijang damema di tanoon diaka jolma halomoani. Adi dok suruh-suruani panakokon hasangapon panakoko puji-pujiat tu debata. Suruh-suruani pamuka parjolo lau mamuji debata. Obar tu berita
na adong. Wado respon. Idaut tamana parjolo. Kelahiran Yesus Kristus menembus semua batas, semua sekat di dalam kehidupan manusia. Di baritahon do marite suru-suruani dipakulingi parmahan bahwa para malaikat menyapa para gembala. Ibu asai kop parmahan nasadong do sangat siani. Kenapa harus kepada gembala yang disampaikan? Bukankah berita sukacita itu juga lebih baik kepada yang memiliki kekuasaan supaya cepat tersebar? Amanginang isomma tujuan haroroni Kristus Yesus. Kristus Yesus dada tubuh tu portibion mangalului sangat. Alai masuk do Kristus Yesus tu suhi-suhi ni bagian ngolu ni jolma nau toru karena seorang gembala bis mata ni halak mangidai bana. Seorang gembala selalu dilevelkan kepada level yang paling bawah. Seorang gembala dianggap hina, tidak diperhitungkan. Aidang margeloki, dang margogoi. Tapi ke situ berita sukacita diberikan. Jadi amang inang molo gugut tado tapangasahon tak tusi seorang Kristus. Molo hauliot tado tapangasahon tak tusi seorang Kristus. Molo baju baru do tapangasahon tak tusi seorang Kristus. Alai ditikti so margelok kita dan margogo behita isido seorang Kristus. Kita lihat bagaimana gembala yang dianggap hina, bagaimana gembala yang senantiasa siaga. Di situ berita kesukaan disampaikan. Parmahan nadungo majau di bagasan ngoluta hapor seaon nadungo iko bagian di ngolu ni halak napor seai. Masa parmahan nadungo tak ya parmahan modum-modum di bana. Alai saitar sunggul do ibana. Halak napor seape tak sai modum-modum ibana alai saitar sunggul hapor seaon na yaka namasa di bagastan mulun. Olo nunga saitar sunggul hapor seaon na adong do nabaduahon suku-sukun mendengar, melihat, baru percaya, atau percaya baru melihat. Ia doa porsiaut. Majakon hatai mengida nama sai asa porsea manang porsea dohita dung sahat hatai baru nida. Di mana posisi iman kita saat ini? Haruskah segala sesuatu dalam hidup kita dengan penglihatan kita baru kita percaya? Tidak parmahani beta hita
laho tu Bethlehem taida mana masaon napi nabotohon ni Tuhani tu hita. Pada saat zaman sekarang, hati-hati di dalam iman percaya kita. Molo di Rom bidu 10 ayat 10 itu di pabotohon amanginang sian na tumangihonido tubuh hapor siaun. Iman timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Bukan harus kita melihat dengan mata kepala kita, tapi seringkali kita menuntut tanda, kita menuntut untuk melihat yang akan datang. Padahal kita lupa melihat yang telah terjadi dalam hidup kita. Saya tapangidodo asa huida nian alai sasitongna nunga di daibana. Kalau kita mau percaya kepada Tuhan, jangan supaya saya melihat besok, tapi lihatlah hari-hari yang telah kamu lalui, partikian naung tabolusi, nunga patar, bohapa bahenan ni debatana di pakulingi debata hitam. Sudah sangat jelas bahwa Allah menyapa kita melalui perjalanan hidup kita. Bukankah itu semakin meneguhkan iman kita? Da akapanogun-ogun ni debata di bagasan ngulut tai. Da akapakuling debata di bagasan hari-hari ni ngulut tai. Da na ditiup debata hita di bagasan ari naung salpui. Patar huaso ni debata na ikut gabe puji-pujian di bagasan ngulutta. Da boi hita hudul nuaing marminggu. Da gabe sada puji-pujian tu debata. Sada rohan nama dok mauliate. Pola ikut pangiduat kama muse. Mangida akahalongangan na masa di bagasan ngulutta. Mari kita lihat dalam hidup kita. Ke depan Allah akan menunjukkan lebih dahsyat lagi apa yang akan dilakukan Tuhan dalam hidup kita. Napa duahon dihamu amanami inanami dung jupang parmahani di pabuama boha parrona sida majupangi si Maria doho poso-posoi dibarita homba dada sian parbinotoanna dada sian lomo-lomona alai na dipakulingi to di ido nasida marhite suru-suruani ison napadua honon pohado respotta di namar Natal. Adong dua respon di sini. Molo taida ayat 10 dohot 10 sia. Ada dua respon yang nyata. Kita lihat. Naparjolo, kelompok Naparjolo longang-longangon. Kelompok Napaduahon ima songo si Mariai di peop dohatai di parhusor-husor kelompok dia dohita adong do songono namanginang dina marliturgi sada parsahu tahun dangi alai agak kurang tabu do molo adong patupahon liturgi yang dibain hadadabu ni tubagasan dosa. Itor mangakap ma siap panopaon tu baga-baga. Siap baga-baga tu haroroni Kristus. Yang di Papua hadadabu di bagasan dosa.
Kristus tidak pernah datang kalau tidak ada dosa. Ikojol mana ada dosa do, rotu Kristus, ai sobui jolmai paluau dirina sia dosa. Marhite waso ni Kristusi, na sinuru ni debata, ido natuk paluau kita sia dosa. Jadi di namar Natal sada parsahu tahun di sada luat dipilih panitia ma namar liturgi. Dipilih panitia ma namar liturgi pajojorhon yang gon adong do halak na menyodorkan diri asamar liturgi. Alai adong do halak na manulak asa unang marliturgi. Kan itu kan? Anggo sada musa sadai luar kapudung mai. Sampai disuruh maniup bibel, anggo bibel nai dapola dida. Itu amang inang dapola ida ube ngamarua. Hafal. Dimula-mulana inna itori. Jadi dipilih ma piga-piga halak laumin Turki. Liturgi parjolo panopaun. Sianu amatani sianu, inatani sianu, anak ni sianu dipilih mai. Ala setiap barisani ikonadong do horong sia sekolah minggu, horong sian remaja manang naposo, horong sian doli-doli manang namar baju natubang, horong sian ama ina dohot lansia pajoyo rumah dipilih masada-sada ngacocokon cocok ina bungkus namse baru masuk ma liturgi napa duahon. Ada bunyi colmai tu bagasan dosa. Di titikina dipilih ton adong ma namar goar amata ni si A. Tapola goaron goarna sotung la adong nasarupa muse goari ai kijam dopat ditan ina musen no tiba. Jadi hari-hari ini ngulu ni amat tahun saya ulu ma memiliki tangan yang cepat. Panang panak komanu. Saya ulu manak komanu. Toy amat tani si ai mapilit ai saya ulu du manak komanu sono nina. Atik maun marhite namar liturgi muba ibana. Molo dihilala ibana mana butuh bagasan dosa. Dipilih ma'amatan si A. Tep yang baris napa duahon. Di baris napa tuluhon taringot tu dosa na mangerbang. Dosa yang makin berluas menguasai. Ala adong inatani si B na mura-mura madok katana herana somar parangko toema inatani si B madohot sada inna ay mura-mura hirana somar du sa ibana ipadok hatanaon inna toe selesai ma baris na patuluhon di paupaton baga-baga amat don di palimahon hatutubu ni Kristus anggon marluba maun apalagi ay saplo pati asa ngapom ma anggoy luar kapala dotong ade au matusi nana dewa
tung saat tikina pajojorhon masuk ma liturgi na parjolo panopaon ni debata di Portibion inna liturgi berdalam maun dimula-mula na saat tu sude panopaoni di sada Musa bidu sada ayat sada saat tu bidu ay tabereng do Bibil tei penciptaan mulai daripada Kejadian pasal 1 ayat 1 sampai pasal 2 ayat 4. Itu kan itu panopaon amam maun napa duahon hadadabu ni jolmatu bagasad dosa masuk ma liturgi ni paduahon. Jadi Roma masuk di Papua maboha uloki menggoda. Anggo amat tahun nggak malu-malu torotot na. Menggoda, ular yang menggoda manusia. Ular yang menggoda Hawa. Alai silap ma tiki majaha amat tahun didok manuk na ala saya di bagasar rohana sugut nama marnatal adigan nama manakku manuk kau asa mangalang manuk keluargaku ia manuki dijonoki masih Hawa inna harga masih dijolma panakku manuk inna kan anggo ditiki aha matangiang ni panakku manukon jora nama au dambe dungatung macai mailau saya itu kima amat tahun dohot inatana hudul di hudulanan daktar par bereng-bereng be halak nasahutai alai halak nasahutai be memang di sekitar boto be nama nakku amat tahun dang barani mangorai dang barani makatidakon laos dipasobudo di bagasan dosa amatai dang dipicang. Kadang hidup kita juga demikian. Kita tahu yang benar, kita tahu yang salah. Tetapi ketika orang melakukan yang benar atau yang salah, kita buat kacamata kuda bagi diri kita. Tidak mau tahu. Lok maisi Tuhan mah namang itong bana. Tungi masuk ma liturgi patuluhon ay somma inataon inatasibeon ay adong dohatan ni bata madok nampat ng mata ng pamangan saluhut na do marsala. Nampat ng mata ng pamangan sa luhud na do marsala. Ibaritahod doon, pohado ibana menyalahgunakan pamangan na. Anggo ditiki na marliturgi macay dirimangi bana. Macay dihayati do hatay na di cahay bana. Alay salpu ma namar natal tong dope didadati. Ada dua respon orang yang mendengar dari gembala. Yang pertama adalah longang-longangon. Bah. Napa duahon songo si Mariai ipeop
di parusor-usor. Yang mana kita? Tipikal yang mana kita di dalam perayaan Natal saat ini? Nalongang-longang do, mado bah oleh lewat Natal. Bah nai mago. Huruf B di awal nga sesa gabi inam se. Nah dia duhita. Apa badia kok tongdo nasa jol may komate. Ay kadaging do pehita. Odo tibeta. Saat ini amanginang kita diajak seperti Maria. Bagaimana perayaan Natal yang membuat sukacita kita harus tajakon tapeo habisi tapar usor. Jangan menjadi Natal yang tradisi yang berlewat waktu, lewat sukacita. Lewat waktu tidak ada lagi nuansa Natal di dalam keluarga. Unang songon aksesoris Natal kita, ditiki Natal dipakai, so ditiki Natal dibuka. Ala molo so dibuka, wah, ngalo ako be keluarga ni Sherwi. Saya dong dope gaba-gaba di Jabuna, HP nga hari ama mate. Karena dong dosong ini, ay sarupa doi, adopat dohan mado, marbona tao dope sienu, sugut nama pasca, ay dong dosong ini kan. Ngaliwat be pasca. Masuk nama pasca marbona tau do pe halakan do marnatal inna. Adong do songoni. Amanginang kita dipanggil. Bagaimana kita seperti Maria. Peganglah firman Tuhan itu. Dapat luhon. Mula do akaparmahani dipasangap jala dipapuji-puji do debata ala nisa sude nabi neke jala nanida nasida songon naung dihatahoni tu nasida mula do akaparmahani. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, Natal memang akan berlalu. Kita akan kembali kepada aktivitas kita. Kita akan melakukan banyak hal di dalam pekerjaan kita, hari-hari kehidupan kita. Tapi ingatlah, jangan berhenti pemujian kepada Tuhan. Jangan berhenti memuliakan Allah dalam hidupmu. Ikosai toktong mengalir pamujioni, pasangapot debata, ainunga di parade tuhita. Sada poso-poso nagabi haluaun. Nunga dilehot tuhita, anak ni debata, nama bahin asisan ni dosa, jala na mga lehon, panubusion, asa tauhita, rap dohot debata. Atong unang ma, di bagasan holan natalon kita, mamuji-muji Tuhan. Unang maholan di bagasan natalon badia pakilalata disesa dosata alay naing matotong tajamot ton dirita ruar ma pamuji-mujion molo nunga tahatidakon hatan debata marhite liturgi pajojoron molo nunga tajakon hatan di debata marhite epistel natajaha saliling arpendo Natal
tapeop mai, tapar husor-husor mai, unang bolong di tengah dalan. Ai hataido sulu-sulu ni patu. Ido mabain hati urut di hitamang. Ido mangalihun hagogoon. Atong manok tong mahamu mamuji-muji debata. Amin. Martang kita. Ali Tuhan Jehovah debata perdenggan basa nauso bahami di bagasan Kristus naung tubui. Odo debata na mangalehon anakmu na sesedai. Gabi haluaun di hami. Atong padungo mato dinami say mamuji-muji pasangapok ko hami. Say manok tong las ni roha natali nagabi haluaun di hami. Di bagasan hari-hari ni ngulu nami nahudala ni hami. Tujuluan nyarion. Asa marsangap maho Tuhan. Jala asa toktong hilala hami. Panobusion ni Kristus Yesus nagabi si palua di hami. Unang marisuang barita naung hubigi hami. Unang marisuang haluaun naung jalo hami. Alay baliksa lamanada mahami Tuhan diho parholong ni rohai. Sahat tuho ma Tuhan. Las ni rohanami di pesta Natal na parjolon. Sa marulo-pulo pami mamuji. Mangasahon Kristus Yesus. Martangnya kami. Amin. Tapuji matuhata maritede nomor 52. Uhud papungu pilihan.
Di hamuama nami nanami bongop mahita tu nalau marulau nabadia di pesta Natal na parjoloon. Ia halak na tau majakon manang majalo ulau nabadia ima na parjolo naso honaruhu pamicangon ni huria na paduahon naung makatidakon hapur seaun. Jadi kepada adik-adik kami pelajar CD ataupun pra-remaja atau sekolah minggu, maaf belum bisa menerima perjamuan kudus. Yang menerima perjamuan kudus adalah yang telah lepas CD. Na patuluhon, na porsea, dihasesani dosa, na dipatupa Kristus Yesus naung tubui. Atong tabara di ma rohanang todita lahu majalo parpadanan nabadia tabuji matuhata marhite de 152. Dami ni dibata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramo ti ate-ate muna do roha muna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung. Ama namin na di banwa gijang. Asi roham. Topot mahami na pungudison. Adorang hupangan hami anon parpadanan nabadiyay.
lehon matod di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon hapor seaun na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Na makokop pami. Pargogoi mahami macuadaho diri nami. Asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor seaun na mangului. Sai taiti rohanami asalam malungun hami Tuhan wagicang. Asa say masihol hami paimaimaw na haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaul ni debata, tasakap nuaing mangaton parpadanan nabadiay. Di bahini tatibang maju molo, manang natau hita marulaw nabadia. Asa unang hona manang ise siyan hitaun. Ay holan nauduk roha. Jala na manolsoli rohana ala ni pabahenana naso ture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsea dihasesan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiay. Alayakan na dohot marulaw na badia. Unang be dioloi sibolis. Unang bedidak dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu nasyani. Tung gotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus. Naung mati jala naung mulak mangulu humokop pamu. Asa tahu hamu mangaton parpadanan nabadiai. Di bahini tatakasi majolo rohat tabe jala alusi hamu ma suku-sukunon jongjong mahamu saluhut na nanay marulaon na badia. Di parhatutu rohamdo hala pardosa hosian hatutubum dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo. Namarsak doroham ala dosami. Jala dipangi doroham. Naing malua ho nuaing sian dosam. Molo songoni roham. Dogma olo. Di parhatutu roham do. Naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon. Panguluhon pardosa. Ibana naung mate. Dohot mulak mangulu humokopo. Mamorsan jala manesa dosam. Molo songoni di parhatutu roham. Dogma olo. Olo doho manggotapot siya roham. Late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni. Olo doho mardenggan. Dohot halak na mangarsahi ho. Jala na ulo doho manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham. Sesaun ni debata sude dosam. Molo songoni roham. Dogma olo. Atong tapauduk be marohata. Jala tatopoti ma sude dosata. Ihutok kamu ma. Tangyangon di bagasar rohamu nabi. Ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Hala pardosa gudang dohami. Ay jot-jot hulau si hami patikmu. Tamado honauhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balosonommu tu hami hobartu pabahenan namii. Alay ala ni gudang ni asi dot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehemmu humokop pami. Ala ni ubain nahum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Sai jalo mahami, sai se sama sudido sanami. Jala leho to di parbadia tu hami. Samargugo hami, mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobartu lomo ni roham. Saliling di tano odo pe hami. Amen. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jala nama uas di asi ni rohan debata. Say sahat matuhamu nahina porsiam muna.
mangasahon hatani Tuhan Yesus do hudok Tuhamu. Pos marohamuna, nunga sesa saluhut dosamuna, marhite-hite goarni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Aleama nami nadwana gicang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di bano tongon songon na di bano gicang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tu hami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ai hodo na puna harajaun. Dohot agugoon, rodia sangapun salilig nileleng na. Amin. Hudul mahita salut na. Marede mahita. Jesus nos sinehat, lihaw na pinagsilang, rohang totong daulah, ang ujuho tarilang, marutang hosahami, itan hodos sanami, asiroha o Jesus. Atong tangyok kamu matonan ni Tuhan Yesus lau padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai, uju tarjehe ibana. Didok mamauliate, dungi diponggoli mai, di parleo matu akasisiana huhut ma didok, jalo hamu ma jala pangama, dagiku doi, nanileho tu hamatean humokopamu, bahen hamu masongoni, bahen parningotam muna diahu. Jala dung sunna sidamangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matunasida. Jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru maun, marhite-hite mudarhu, nani sehon mokopamu bahen hasesani dosa, sai bahek kamu masongoni, bahen parningotan muna diahu. Atong Roma hamu nungarade ida jaladai hamu ma dengan basa ni Jahoba. Dinamahu asma
Sapa tunduk konau, homangon di honau, ramun situ tu doau, mudar mimam buriau, napogos dangolawon, homa artaki tokton.
suhaki dan beam guru dia Jesus ko umoko puna tu saleleng au marong Jesus do napunaan. Nang tersurat nomormu di bawah tanganmu, lau subuji magoarmu saleleng naik dan beam guru dia Jesus umoko puna tung saleleng au magolu Jesus do napunaan. Kabaradima edeta nomor sia laus jongjong mahita saluhutna.
martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata alito diku jala nasa rohaku di bagasan, mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata alito diku jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pa malum akasahitmu sudena. Ibana pa luahon hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala par dengan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahit tu hita na hubartu dosata. Jala dang dibalosot tu hita na hubartu hajatotta. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakon na do. Asini rohani Tuhan debata. Diaka nama kabiari ibana. Nung atakas di patuduho debata. Holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus. Humokopita uju pardosa do pehita. Atong da lamalua mahita nuaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibahini say pujion ni pamangaku. Dohot rohaku. Dohot nasa pabahinakku do Tuhan debata. Olat nyon rodi saliling nilelengna. Amen ale debata amanami na dibanagijang. Hodo haroroan ni salut silion lehon nadenggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehomi tu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami peleanon. Pati bulon na rajaanmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami mari hite-hite todim. Asalamu tada hami godang ni silian leon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata na toktong, na somar mula, na somar pacohotan. Upuji hami maho ala saud sude tahim, naung sinakapmu, adorang somaro jahat dope hasianganon. Dang tarabat siboli sakapmu, dak sudak tahim na badiai, dibahen dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohadodoani. Di baheni moliate marohanami tuho. Ala naung saud sakapmu. Ima parsurum di anakmu gabe si palua. Jala si pangulu di hami. Asa malua hami sian dosa. Hamatean dohot sian uhum. Jala macotami mangulahod dosa. Ope saya si maroham di hami. Togihon mahami tu anakmu. Say bahen mahami gabe si luam tu ibana. Asa upa ni halau jaun na hami. Ala na tinaon na berniti. Dohot hangaluton humokop pami. Asa ibana na puna hami. Jala hami na puna ibana. Say sungguli mahuriam sadarion. Asa diingot habal gaummu. Dohot haroro ni anakmu. Gabe jolma. Lau panguluhon hami pardosa. Say sungguli maakaparhalado ni huriam. Mamaritaw barita na uli itu saluhut talak. Naung patar hasangapomu. Jala naung jupang dame dohot hasunangan. Say lehom mapitu naukap tu halak spilebegu. Dohot tu parugamo na asing. Asarona sida mengului Tuhan nami Yesus Kristus. Say rajai masaluhut raja. Dohot akasuruan na. Asa diboto na sida naung dilehok ko raja. Jala Tuhan na sumurungi, rodi saliling nileleng na.
Sai lehon gogo tu akana di bagasat pangucunan, apuli akana marsak, jala palua akana targogot, sai tatap jala odingi, akana pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu. Sai dongani jala pasu-pasu hami sude, akana magodang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin alia manami na di banagijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion anguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mamu di bagasat dame dohot las ni roha jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur homadamena tu todim. Amin. Amin. Di hamu amanami nanami hanggido iboto nami, hami sude parhubas padita situa pemain musik, song leader, dohok multimedia, pasahato tuhita saluhutna. Selamat hari Natal madi hita sude, sai diramoti di pasu-pasu Tuhan mahita horas madita.